Tambun hari ini nih? Pantun hari. Jalan ke Kedoya. Jangan lupa beli penghapus. Artinya Jangan banyak gaya, kemarin aja minjem 100. 100. Kemarin udah gua kasih sama Bunda.